Blung hlâo kơmơi kơkuh lŏm met ma ayŏng adơi ƀuôn sang, plei anih teh jĕ. Tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng ƀuôn kơpui anih teh, kiăng pơtă kơ ană ƀuôn sang, brơi tơ ih ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă kiăng prai kơ met wa ayŏng adơi ană mơnuih plei pla ta, hăng dŏ kơ tơlơi hơdip đăp năng. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ah, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, tui lăm hmâo laih, tơm hrơi tơm brơi blan tơm dih. Hmâo tơlơi rŭng răng kơ anih Sa Êpŏk, hmâo kơ tơlơi công ty mă lŏn ala ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng lŏn ala ană ƀuôn sang lĕ, mơ̆ng anŭn hmâo lŏn ala ană ƀuôn sang hmâo hră ƀiă đôč, ñu ngă mă jơ̆ng jai đôč. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă, công ty anŭn lĕ ñu jao kơ mơnuih mơkŏn. Pô mơnuih mơkŏn hiư̆m pă, mơnuih mơkŏn anŭn ñu pla sô riêng, laih dơ̆ng pư̆ pơnư̆. Anai ană ƀuôn sang anŭn ƀu thâo anŭn ngă ôh, iâu pơƀut abih bang dŭm pluh čô kơ mơnuih, dŭm rơtuh čô anŭn ur krao. Laih dơ̆ng nao rơyuh hĭ kơ tơlơi pơga anŭn. Laih dơ̆ng trơi hĭ phun sô riêng. Anŭn anai ñu lĕ tơgơ̆ ƀing anai lĕ, ƀing ană ayŏng adơi plei pla ta anai lĕ ƀing anai lĕ soh tơlơi phiăn, lĕ ƀing anai lĕ phá tài sản của nhà nước. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn lŏn ta dơ̆ng mơ̆n, lĕ ta phá dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă ta mĭn wơ̆t wa. Anŭn anai mơi brơi tơ ih ƀuh kơ tơlơi video kơ ñu pơhiăp tơlơi, tơkiaŏ tui ñu pơhiăp, lĕ kơ bruă kơ ñu ngă. Tơlơi anai ană ƀuôn sang ta ƀuh klă kơ tơmŏt tơlơi soh met wa. Yua anŭn ta dŏ hăng Yuan, abih bang ih ƀuh mă hĭ ană đăm, mă hĭ met wa khua mơduôn. Ƀing anai lĕ jing tơlơi hơdip gơ̆, kơnơ̆ng phui ƀơ̆ng. Hăng tơlơi mă bruă čem mơ̆ ană đôč. Laih dơ̆ng kiăng kơ lŏn hmâo tơlơi rơngai, tơlơi kiăng hmâo tơlơi mơak, kiăng hơdip čem mơ̆ ană. Samơ̆ mă krư̆ hĭ gơ̆. Laih dơ̆ng đa dŭm thŭn dŭm thŭn. Anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng video anai. Lệnh bắt bị can để tạm giam số 198 tại tỉnh Đắk Lắk, quốc tịch Việt Nam, dân tộc. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 10 đối tượng để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản xảy ra tại khu vực vùng 40 đất rẫy của Công ty Cổ phần Cà phê Epoch, thị trấn Epoch, huyện Cư M'gar. Các đối tượng bị khởi tố gồm Y Duy Êñuôn. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai ta hning rơngot mă met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Mơnuih ta anai lĕ lŏn ala mơ̆ng tơña Đêga ta, sang anŏ ta ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Trŭn, lĕ ta lĕ phá tài sản tơ ñu dơ̆ng. Lŏn anŭn ƀu djơ̆ lŏn mơ̆ng Hà Nội ñu dih ôh met wa. Lŏn pô phŭn ta pô, kơ tơlơi phui ƀơ̆ng kuah tlam. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu lĕ ta soh. Ñu lĕ ta mơga ta prai, dram gơnam kơnuk kơna ñu pô. Samơ̆ hrơi tơm brơi, blan tơm dih, mơ̆ng hlâo truh anai hlơi prai. Kơnuk kơna cộng sản ñu prai met wa. Anŭn anai ñu lĕ ƀing gơ̆ anai lĕ, tŭ ư yua ƀing anai gơ̆, ƀing ñu soh. Yua anŭn arăng mă krư̆ gơ̆, pơkra gơ̆, ih ƀuh yơh. Hlơi pô lĕ soh, tơlơi phui ƀơ̆ng lŏn ala met wa. Ta mơnuih ƀuôn sang ta hmâo soh ôh. Yua hơget, tơlơi anai yơh, ta ruă pran jua. Rơngot kơ ană tring, kơ plei pla ta, grăp hrơi, grăp mông. Ta ur krao, ta mă krư̆ tui, čăm tui, pơdjai tui, ră anai. Anai ñu ƀing anai pluh dŭm čô, anai ñu ƀing tơlơi rơgơi kơnuk kơna hmâo tơlơi pơmĭn. Thâo khĭn ngă, thâo rơkâo lŏn, thâo kiăng wai lăng sang anŏ, đĭ biă anai yơh. Samơ̆ ƀing ñu hiư̆m pă, ñu yap ƀing anai jing mơnuih soh sat. Ƀing anai lĕ jing mơnuih sử dụng người dân đi biểu tình. Ƀing anai sử dụng arăng lĕ nao prai dram gơnam tơ ñu ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơgơ̆ kiăng hmâo tơlơi hơdip met wa. Tơgơ̆ kiăng hmâo tơlơi mơak, kiăng čem hlung tơlơi tian kơ đôč. Ƀing gơ̆ anai lĕ ană ƀuôn sang tơ mơ̆ng tơña Đêga ƀu djơ̆ kiăng mơdrŏng ôh. Kiăng hơdip kuah tlam đôč yơh. Hơdip kuah tlam lŏn ala ngă ƀu hmâo. Lŏn ană ƀuôn sang gơ̆. Laih ñu lĕ lŏn kơ nhà nước yơh. Hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn ih kơmơi brơi ih hmư̆, ñu răk anăn tơgơ̆ met wa. Yuan ñu pô răk anăn kơ kăn tông kăn djơ̆ lơ̆m mơ̆. Anai ih hmư̆ yơh. Y Hoa Adrơng, Y Song Azun, Y Phin Êñuôn, Y Lok Adrơng, Y Rong H'Wing, Y Rahung Nie, Y Trương Bơkrông, Y San Êban, Y Ngoai Êñuôn, đều trú ở Buôn Lang, thị trấn Epoch, thực hiện dự án trồng cây sầu riêng tại vùng 40 đất. Ih ƀuh laih, dŭm tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Hiư̆m pă lĕ. Ta mơak mơ̆, ñu ngă mơsĕ ră anai. Anŭn anŏ ka ôh anai, ƀiă đôč anai met wa. Ih lăng, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Ñu či mă lu hloh kơ anai dơ̆ng, dŭm phung rơkơi. Rơkơi, ñu mă nao krư̆. Biă anih ataih, laih čăm ƀing tăp năng djai, tăp năng ngă ih drao djai. Tui ană biă, ană bơnai, mă ngă hlŭn ñu. Nao mă bruă ñu nao sĭ čar dih, Čar anai dah ană ƀiă dah thâo hluh ƀiă ñu nao sĭ Trung Quốc. Ƀôdah anih Arab Saudi. Bơ ană bơnai pô lĕ pă nao mă bruă Đồng Nai Bình Dương. Ngă hlŭn kơ ñu. Čem tơ ñu, leh djai. Yua anŭn ană ƀôn sang ta, tơdah ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Tơdah ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh, kơ bruă ngă ta, hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ta či luč yơh. Anŭn kơ mơi mơdah anai lĕ video brơi ih ƀuh, ană tring ƀôn sang ah. Dŏ anih čăt ngao. Brơi ih hơdơr glaĭ, brơi ih ƀuh glaĭ, ta hăp pran jua. Kơdơ̆ng kơ bruă kơnuk kơna Yuan Cộng sản anai. Yua Cộng sản anai lĕ ñu abih hrơi, abih blan, abih mông laih. Ñu kiăng prai pơpih bang. Ană tring, ană čar kơmar ta. Ñu ƀu lui ta sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih anai ƀôn kơpui. Mơi ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Samơ̆ mơi dưi ngă mă grăp hrơi mông. Mơi mơđung đĭ, mơi kiăng tơ ih ƀuh. Kiăng tơ ih thâo. Kiăng ih dŏ lĕ pran jua ih thâo djru, thâo gum gôp kơ ană tring plơi pla. Hlơi thâo hrăm ar, nao pơdah tơlơi hrăm ar pô tơpul ƀôn hơkŭm. Hlơi thâo pơhiăp, nao pơhiăp brơi ƀơi tơpul ană tring. Hlơi thâo gum gôp, gum gôp hăng tơpul mă bruă kiăng kơmpŭ ƀing mơnuih thâo nao djru bruă kơ ană ƀôn sang. Kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ană čư̆ čan kiă kriê lŏn čar pô. Yua dah ană tring ƀôn sang plơi pla ta lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta nao ngă hlŭn arăng. Sui thŭn jun blan laih mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơđung hăng tơlơi Dega News anai. Kiăng rĭm čô, rĭm tơpul, rĭm plơi, rĭm anih. Ta ƀuh tơlơi hơdră kơ Yuan ngă. Laih dơ̆ng ñu mă ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi soh ôh. Hơdip kiăng tơlơi bui ƀơ̆ng. Hơdip kiăng hmâo tơlơi hơdip. Hơdip kiăng hmâo tơlơi mơak. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta hơdip lĕ kiăng nao sua lŏn tơ ñu, prai tơ ñu. Dah ană ƀôn sang ta nao prai pơ Hà Nội ñu tơ djơ̆. Pơ ta lŏn ta pô, sang ta pô, hma pơdai ta pô yơh. Lĕ ta prai dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ñu phrâo rai anai đôč, ta mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă ta đưm laih lŏn ala ta. Ta jing pô phŭn pô lŏn. Samơ̆ lĕ ñu lĕ lŏn ñu. Lŏn Hồ Chí Minh ñu ñu lĕ. Đất của nhà nước ñu lĕ ih ƀuh yơh. Sĭt hmâo nhà nước. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta hmâo nhà nước tơ ñu mơ̆. Ta hmâo ôh. Ñu lĕ pơư pơang, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ. Brơi ñu mă lŏn Mỹ dih, mă lŏn Pháp, kơ ñu mă lŏn Tây Nguyên ta. Tơlơi anai ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kiăng kăl mĕt wa. Ta mơnuih hăng Yuan, hăng Jrai, đe jring Jrai đe Bahnar. Ta ƀu djơ̆ tơpul Yuan ôh. Yuan, lĕ ñu tơpul kơ ñu pô. Ta rơma boh kwar Tây Nguyên ta lĕ kiă kriê lŏn čar ta pô. Anŭn ta dŏ mă bruă ră anai. Anŭn ta ƀuh rup anŭn kơ ñu ngă pĭ kơpet kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta rơngot hning ruă pran jua mă. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video dơ̆ng. Lợi ích của công ty cổ phần cà phê Epoch, công ty cổ phần cà phê Epoch đã tiến hành xây dựng 2.700 mét hàng rào được dựng bằng tôn và cọc kim loại bao quanh khu đất, một nhà ở công nhân và một chòi gác trong vùng đất 40, có tổng giá trị hơn 880 triệu đồng. Vào sáng ngày 28 tháng 5 năm 2022, 10 đối tượng trên cùng với khoảng 300 người dân ở Buôn Lang, thị trấn Epoch mang theo băng rôn, biểu ngữ với nội dung đòi công ty cà phê Epoch trả lại đất. Ih ƀuh yơh, mơ̆ laih ñu lĕ. Rơkâo công ty Epoch tla glaĭ lŏn ană ƀôn sang. Samơ̆ nao rơkâo đôč, đòi lại đôč. Samơ̆ hiư̆m pă, nao krư̆, nao čăm piêng, djai hơdip. Hiư̆m pă tơlơi anai ta kiăng lăng găl, djơ̆ mơ̆. Anŭn ơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih ƀuh pơñen ta hrăm pơlu lăng pơklă, laih dơ̆ng thâo pơhơdơr. Abih bang hơdră kơ kơnuk kơna Yuan ngă kơ ta. Ñu lĕ ta hăng ñu ayŏng adơi, ta hmâo ayŏng adơi kơ ñu, ñu hăng ta lĕ jing kẻ thù. Jing ayăt, rŏh. Tui anŭn. Ñu lĕ hơdip hăng ta lĕ hơ̆k mơak, xây dựng brơi kơ ană ƀôn sang tơlơi đĭ pia, tơlơi bui ƀơ̆ng sĭ mơnia anai dih. Ñu hăng ta ayŏng adơi đôč, ta hmâo ayŏng adơi ôh. Hiư̆m ta hmâo ayŏng adơi hăng ñu Yuan. Ñu ƀu thâo tơlơi ta ôh. Ta đôč kiăng thâo tơlơi ñu. Ñu kiăng huă abih yơh, ƀu brơi Jrai ta hmâo thâo tơlơi ta ôh. Ih lăng yơh, sang ih jrao. Ih lăng yơh, mơ̆ng tơlơi quốc hội. Hmâo mơ̆ Jrai ta dŏ. Yuan ñu sô sel đôč, wa. Yuan anŭn tơlơi anai lĕ ñu kiăng xâm lược, ñu kiăng pơdjai diệt chủng mơnuih Tây Nguyên. Ñu mă ană dăm ană dra. Laih dơ̆ng tŭm rơgơi kơnuk kơna ñu mă pơdjai abih, ñu ƀu lui ôh. Mă mơ̆ ơi yă đưm đă ră hlâo dih ƀuh mơ̆, ñu pơdjai djel mơ̆. Ră anai dơ̆ng hlơi thâo hluh kơ bruă kơđi čar ñu pơdjai mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ñu ngă. Hơdră kơ ñu prai, hơdră kơ ñu ngă, mthưr kơ ană ƀôn sang lĕ. Djơ̆ yơh ñu lĕ. Ƀu hmâo tơlơi djơ̆ ôh, ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta, prai kơ ană tring ta brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Ană ƀôn sang ta rơkâo lŏn. Kơ ñu mă, mă krư̆ čăm piêng pơdjai lĕ ñu ngă ih ƀuh yơh. Ta ră anai ñu sư tơgơ̆ hmâo 10 tơm čô anai, ih lăng rup. Rồi kéo đến khu vực đất lợi ích vùng 40. Tại đây, 10 đối tượng này đã cùng một số đối tượng khác kích động người dân dùng cây sắt, cưa. Ih hmư̆ yơh ñu lĕ, ƀing 10 čô anai kích động người dân, hiư̆m pă či ƀai kích động lĕ ñu. Rơkâo lŏn ta pô lĕ ta kích động dơ̆ng. Anŭn mông anai rơkâo pap ñe, amĭ ama ayŏng adơi ƀuôn sang, ƀuôn sang anih ta jĕ, Dega News, mơdah mơthưr grăp hrơi mông, ană ƀuôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi Yuan ñu kơpĭ kơpet, ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, gah sa ih pŏk dih. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Hmâo mơnit mông, ƀai mơđung grăp hrơi mông, kơ ană ƀuôn sang, grăp ƀuh lăng kơ tơlơi Yuan kơpĭ kơpet. Čăm piêng, pơdjai kơ ană čar kơmar ta. Mơ̆ rơngot hning pơmă mĕt ma ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi Yuan ngă anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.